lamsogo hanya desa ani katal blog ye tabung ke amu shona nai tongo phungni amu shona nai tongke siti gudok ke sanai o siti obosani siti no ge bono abai klai ang gudok sanai tekini herbi bai bai kha siti alu krok ke muya kisarika moso beleti bai klai ke berma kisaranai berma se kebang ria tamni gangke aranai blanke somrogri rika ge iko a ge baza siranai a baza klai ja koso sarirka nah ke milok bai kakamuk sangani ke kakamuk yaku a kisha sakishone rezak milok mul borok boxer ka somoso tirok ruwi ready klai ge bono kholobi resina gutugis tongka munna sinaka bati ran ka bahai motomani maisok tongsio ge tak munna nai kanke balaso lubia kishone resinai lubia nongke laso mamang ruwa lubia belai kumon belai moji jak kanke gudok thogya kisa lubia raksing kese gudok thogo ke muni sikarika kariboi gudok gui tongo am sike bahai motom kha setini bahai taisi moso bereti boya diba anke bahai ba market motom sinai bile nai dei ko an logino bosak somjana kirijak mani yak ro somjana kirijak mani yak ni moja thobise ba baccha longna phutini selata te bosak somjana kirijak mani yak sana bini yak rodin sana an video ta tarik lang ta ngaro ladies type kaya tuh sangat teh nairuk na thang ka black ink ke bodeli na bothang bazana nairuk ba phai pro phai baza bolam sugjago dipot ka ham tabu khungkan ke ang diponi tuku musi pai ka tuku musi samorok pai be phungni mamurok sambai nogrok pharbai tuku musi pai ka bkhna suima tuku jao ka an bkhna do haino se bkhna all phuria phan se haino all poge hai pro bkhna srabai moto bai inke masua sakta duibar ekbar abo hero bkhna masua inke tak se tini se bkhna suina oi se amskara na ka mia horo thui mutri thangne pro bokro hilu chuko pro bokro arna ria ta bkhna ni bagai inke ani yasina di korma tongka tini seti gudok sumani ke seti help mani geba net police bo purje do mia sekak mani purje ko net police ke tak seti be maisa di beslai bo korma thangai te yak be sape gi maisa ma bo pura yak ko korma thang oboson ni tini no puila sa nai tong seti bodok ko moso be tiri sumani tabung ke manai bindara no rakhi khana nai tongo an logina yang blaki hinke nai di ko asukoi blaki no bo khanai rakhi hinke bo hangke mistini ketini lu bai khlaise asugoi tongi tongsiu bono bo khanai bono khabe mani pore nai bono bo khabe ko wow abam khadane bo ko misti do nai no seluk tum bo kha aha nang ti phajau kha ai nukli ang ge kha asugoi di ang no pra ko tong so ha foto kaya nah kita beli mau nih kita ayo gua suruh di mana ada engkau ada oke lepas yuk kata hati nangan boleh Bo tam sa wasfi do naita boba abo khala domani charir bashi ti bonono tabung kangke wak bahan pe wat thai song tonga wat thai ruwi wak bahan songa gam sike thogo ang omuyo thogriya tam ke wak bu phamya di bahan thogo go ke ba thogriya khane song sinai hinke tinin block orano pai sinai jotona na hor kaham